א גוט מארגן און ברוכים הבאים צו מיין vlog. עס איז די פינף און צוואנציגסטע פון יאנואר און איך פאר היינט צו טאלין עסטאניע. איך בין אנגעקומען דא צו ווי מען נעמט די שיף אריבער אריבער די ים צו עסטאניע און זיי זאגן מיך אז איך בין נישט אין די ריכטיגע פלאץ, ס'איז געשטאנען די ס'איז געשטאנען די פאלשע פלאץ אויפן בילעט און אז ס'איז ווי איך דארף צו גיין איז די אנדערע עק פון די שטאט און כ'גיי עס נישט מאכן אין צייט. so כ'האב געדארפט קויפן נאך א בילעט וואס וואס גייט ארויספארן נאך 2 שעה ווען כ'האב דא אנגעקומען. so כ'האב עס געקויפט ווייל כ'האב נישט געהאט קיין ברירה אויב כ'וויל גיין. מ'זאגט גם זו לטובה. אלעס איז פאר גוט. נאר גאט ווייסט פארוואס די מיני זאכן פאסירן אזעלכע זאכן אבער פאר עפעס א סיבה האט גאט געוואלט אז כ'זאל נישט זיין דארט פאר נאך 2 שעה so יעצט דארף איך ווארטן אביסל. כ'האב יעצט געגעסן מיטאג און און מיין טעלעפאן איז ביי 97%, so כ'גיי יעצט סתם ארומקוקן די שיף און זען וואס נאך איז דא, ס'איז גאנץ גרויס. כ'בין יעצט אין עסטאניע, כ'האב יעצט כ'האב יעצט אראפגעפאקט מיינע רענצל אין די האטעל שוין, כ'האב געברענגט א קליינע רענצל אזוי קען איך מיטפאקן אביסל כשר'ע עסן און יא, מער פלאץ ווי סתם מיין סתם מיין זעקל. און אויפן וועג האב איך אריבערגעוואקט די שול פון עסטאניע און די גאנצע קהילה דא. און כ'האב אפילו נישט געמיינט צו, אבער ס'איז אויף די זעלבע גאס ווי איך ווי איך שטיי, ווי איך שטיי אפ. נו, כ'גיי יעצט צוריק גיין און כאפן נאך א בליק וואס גייט דארט פאר מיט די אידן דא, ווייל איך האב אביסל אויפגעזוכט אביסל פון די געשיכטע פון די אידן אין עסטאניע, עס איז זייער אינטערעסאנט. א לאנגע געשיכטע, ס'איז עכט וואונדערבאר וויאזוי מ'האט זיך דא אויפגעפירט מיט די To expand on what I said, the citizens and government of Estonia did not hate Jews and didn't support Nazism, in fact they didn't allow it into the country through the 1930s and start of 1940s. When the Nazis invaded in 1941 they almost immediately executed all the Jews living in the country and declared it Judenfrei. The survivors that had escaped to the Soviet Union later returned to rebuild the community. כ'בין אויפן וועג צו טאלין Old Town, דאס איז א אלטע שטאט, כ'האב געהערט אז ס'דארף צו זיין א עכט שיינע פלאץ צו באזוכן, כ'וויל עס איז אסאך צו פארטון דא, און כ'פיל ווי איך האב פארפאסט האלב מיין טאג ווייל ווייל די שיף, ס'איז געשען מיט די שיף די גאנצע טעות וואס זיי האבן געמאכט, ווייל מען דארף און און ווייל די שיף ס'האט גענומען לענגער ווי ס'באדארף צו נעמען, ס'הייסט אז ס'גייט נעמען 2 שעה און ס'גייט נעמען 2.5 שעה, אנדערע איך האב נאך א האלבע טאג דא, אפילו ס'גייט ווערן טונקל גאנץ פרי און יא, איך האב מארגן. אלטע שטאט דא איז ממש הערליך, איך האב שוין געכאפט אז איך האב אביסל א פראבלעם דא צו רעדן מיט די מענטשן דא ווייל זיי רעדן נישט אזא גוטע ענגליש ווי אין פינלאנד, אין פינלאנד רעדט מען אזא גוטע ענגליש אז יעדער רעדט ענגליש, דא נישט אזוי שטארק. יעצט אויפן באן און איך גיי גיין צו Glen Castle, ס'איז אן עכטע שיינע שלאס צו זעהן דא אין עסטאניע, און יא ס'ווערט שוין טונקל אינדרויסן אבער כ'האב נישט קיין ברירה ווייל ס'ווערט טונקל עכט עכט פרי און איך קען נישט אריין גיין די סעקונדע ס'ווערט טונקל ווייל כ'גיי גארנישט קענען טון. יעצט אין א קליינע שטעטעלע ערגעץ אינמיטן פון עסטאניע. So איך האב אנגעקומען און ס'איז אנדערש ווי איך האב געמיינט ווייל מ'קען נישט עכט אריין גיין עס איז קיינער נישט דא ס'איז נאר אזוי ווי אינמיטן פון א פארק מ'קען ארום וואקן מ'קען ארום וואקן די שלאס מ'קען ארום וואקן די פארק. כ'גיי יעצט פאר א קליינע שפאציר ארום Glen Park, סתם אביסל צו זען די נאטור פון די פלאץ, כ'ווייס עס איז נישט עכט ווייל ס'איז דא עכט עכט שיינע וועלט דא. קוק אויף אים. ס'מאכט פון שטיין. איך ווייס נישט וואס כ'האב פריער גערעדט פון אבער דאס גייט אריין 8 קילאמעטער אריין אין וואלד. יא. דא קומען זיי וואס ווילן גיין אין די וואלד זעט אויס. יא כ'גיי נישט יעצט גיין 8 קילאמעטער איך בין גאנץ מיד פון רייזן. אבער יא כ'האב אביסל וואקן און נאכדעם צוריק גיין. ס'שטייט נישט וואס די טורעם איז, כ'ווייס נישט וואס דאס איז. סתם געוואקט און אדורכגעטון די זאך. יא ס'שטייט אבער נישט אין ענגליש, איך פארשטיי נישט אזויפיל עסטניש. כ'גיי יעצט צוריק כאפן די באן צו מיין האטעל ווייל איך דארף מיך אביסל אראפלייגן אויסצורוען, זיצן, זייער נאס און קאלט, אפגעמוטשעט, הונגעריג, אבער אויך צופרידן. איך פריי מיך אזוי דא צו זיין. איך האב געוואלט דא קומען. א גוט מארגן, איך בין אין טאלין, אזוי אינטערעסאנט איך האב מיך אויפגעוועקט אין טאלין, און איך גיי יעצט גיין צו די שול, און און איך גיי יעצט, איך האף ס'זאל מיך אריינלאזן, די שול איז געווען צוגעשפארט, איך האב אריינגעגאנגען צו די פון דארטן א שולע, און א אידישע שולע, איך האב נישט געוואוסט זיי האבן איין, און זיי האבן מיך געזאגט איך זאל צוריק קומען, און מיך העלפן אריינגיין ביי די שול, האבן געזאגט אקעי קום צוריק צען אזייגער קענסטו אריינגיין, איך גיי יעצט גיין אפשר צוריק צו די אלטע שטאט אדער עפעס ביז 10 אזייגער, ווייל איך האב נישט אזויפיל צייט, איך האב נישט צייט צו גיין עפעס טון, די TV tower איך וויל גיין צו, אבער דאס איז צו ווייט אוועק, איך וועל קענען גיין צוריק זיין ביי 10 אזייגער. בשעת ארומוואקן האב איך געכאפט אז די גאנצע שטאט האט אזא האט אזא אמאליגע צייט א אלטע געפיל דערצו, איך האב נישט געפילט אזוי שטארק אין פינלאנד אדער אין נארוועי אדער אנדערע פלעצער וואו איך האב געוואוינט, ס'פילט אביסל ווי איך בין צוריקגעגאנגען אין צייט. כ'בין יעצט צוריק אנגעקומען צו Old Town. צו פרי דא, גארנישט איז אפן, כ'בין אנגעקומען גאנץ פרי, ס'איז אביסל נאך ניין אזייגער, קוואדער נאך ניין אפשר, און די פלאץ איז אסאך מער ליידיג ווי ס'איז געווען נעכטן נאכמיטאג. אבער ארבעטער זענען שוין אין געשעפט, מען רוימט יעצט, נישט אין די צייט מען רוימט זעט אויס אלע געשעפטן, אבער ס'איז נישט אפן פאר מענטשן אריינצוגיין. דאס איז א געשעפט וואס אינעווייניג זעט אלעס אויס. זעט אויס ווי אלעס ווי ס'איז פון די מיטל עלטער. ס'איז עכט עכט cool. כ'מיין ס'איז צוגעשפארט יעצט, אבער כ'האב נעכטן אריינגעגאנגען און די מענטשן אפילו גייען מיט וועש פון די צייטן. און מער ווי איין געשעפט גייען זיי אנגעטון אזוי. כ'ווייס נישט וואס די pop-ups זענען. כ'האב ליב אדורך צו גיין דא די שמאלע גאסן. ס'איז א עכטע אייראפעאישע געפיל. כ'האב נישט געוואוסט פאר כ'בין געקומען אבער אלע די Baltic לענדער זענען פול מיט בורשטיין. אלע די געשעפט וואס פארקויפן צירונג האבן בורשטיין איבעראל אזוי. כ'בין יעצט ארויס פון האבן א טיי. א שווארץ טיי. כ'בין קיינמאל נישט געווען פאר א שווארץ טיי. און יעצט דארף איך שנעל צוריק טרעפן מיין וועג צו די שול ווייל זיי האבן געזאגט אז צען אזייגער זאל איך דארט זיין און ס'איז שוין כמעט צען אזייגער און איך האב נאך אפילו נישט אנגעהויבן צו וואקן. כ'דארף כ'דארף עכט יאגן יעצט אהין צו קומען צייט. ס'איז דאס וואס איך מיין ווען איך זאג אלט. יעצט ארויסגעקומען פון די שול, עס האט מיך ארומגעוויזן די גאנצע שול אינעווייניג, אויסעווייניג, פרויען זייט מענער זייט, זיי האבן דארטן צו געבן דארטן א שיעור און זיי פארקויפן דארטן אפאר אידישע זאכן וואס מען קען נוצן, זיי פלעגן דארטן האבן אויך א רעסטוראנט אבער no more, און די מקווה און יא ס'איז עכט שיין ס'גייט דארטן פאר, מען קען פילן די אידישקייט מען וואקט דארט אריין ווייל מען קען הערן מענטשן דארטן דאווענען זינגען. זינגען און דאווענען. אויפן וועג יעצט צו די Estonian Art Doll House Museum, ס'איז זעט אויס דארף זיין אינטערעסאנט, so כ'גיי יעצט אהין, עס האט מיך דא, מיין GPS האט מיך דא צוריק געברענגט צו די Old Town, ס'זעט אויס ווי ס'איז אין די Old Town, און כ'האב נישט קיין פראבלעם דערמיט, עס איז עכט שיין דא ארומצואוואקן. חוץ איין זאך, אז נעכטן האט געווען אלעס געדעקט מיט אייז, ווי מען געוואקט האט מען געמוזט וואקן אויף אייז, און היינט איז אלעס בלאטע, ווייל ס'איז געווען צו רעגענען, ס'רעגענט אוועק יעצט, און אלעס איז געווארן בלאטע. קומען צו די Kadriorg פאלאץ און קונסט מוזיי. ס'איז שיינע געבוידע. כ'האב יעצט אנגעקומען צו Estonia TV Tower און ס'איז גאנץ פארוואלקענט, זעט אויס ווי ס'גייט אריין אין די וואלקענעס. און ס'איז אזוי פארוואלקענט אז מ'קען אפילו גארנישט זעהן. א קלארע טאג קען מען זעהן ביז פינלאנד. איך געדארפט צו קענען זעהן ביז פינלאנד אבער ס'איז עכט פארוואלקענט און מ'קען נאר זעהן ווייס. און איך בין צוריק אין פינלאנד. ס'איז פרייטאג צופרי. כ'האב נישט נעכטן געענדיגט מיין ווידעא, כ'האב נישט געקענט פילמען נאך וואס כ'האב געמאכט ווייל מיין טעלעפאן האט כמעט אויסגעלאפן פון battery, און יא, כ'וויל נישט זיין אין א לאנד אינגאנצן אליין אן האבן מיין טעלעפאן ווייל כ'וואלט נישט געוואוסט וויאזוי צוריק אהיימצוקומען. שכוח פארן קוקן מיין ווידעא און אויף ווידערזעהן!